What's up mga kapatid? Welcome to Ilonggo Insider Channel. And today I am very excited because we are celebrating the 45th Foundation Day of Scout Royal Brotherhood. And also we are happy to announce that we are recognized by the Central Council as one of the best provincial AAs. So once again, congratulations sa ating mga members sa inyong contribution. Maraming salamat. And please join me as we're headed to cover and enjoy this dual celebration with our brothers and sisters. And once again, happy anniversary to mga brothers and sisters, LFS. So I'll be showing you some clips of those activities that I mentioned. Sa mga kaibigan natin dyan at mga kapatid, please do watch out for more community projects by Scout Royal Brotherhood in your community. Celebrate ngayon yung 45th Foundation Day ng Scout Royal Brotherhood. Ayan. So nandito na kami sa Molo mga guys. Ayan. And by the way, ito na pala si Brad Norman. Say hi pare. Hi. Ayan. Ayan, batchmate ko yan sa SRB, no? So sa CPU chapter kami. 1990. So see you in a little bit guys, pagdating natin sa venue. Ayan. Guys, nandito na tayo sa Lindas Beach Resort. Ayan. So magpa-park lang kami. Ayun. Scout Royal Brotherhood 45. Ayan. Pinukunan ko kasi yung yung Lindas Beach Resort. Hindi ko nakita yung banner. Ayan na mga kaibigan, nandito na tayo at wala ng parking space sa dami ng ating mga brothers and sisters na nandito ngayon. Ayan, see you in a little bit guys. Baba lang kami ng sasakyan and cover natin ang event na to. Hopefully mag-enjoy kayong lahat.
naman mo. Lote. Dapat nalay ko na. Ano nga lang mo ba? Oo, kupal. Ano ka na? Ryan man? Ay, sira okay. Si Ryan pa rin. Miniserve ba? Wala na extra. Ay, isa pa pala. Oo. Hindi ba sagtang mo si Lakal. reklamo to kay Madad. Kay si Madad na nagreklamo. Thank you. Ano niya? Ay nga lang mo. Pili na Ang lang lang eh. Hindi, bagong ba? Wala ako bala ka naman. Happy lang. Doon, hindi ka ma-scan sir. Hi there mga kapatid, nandito na tayo sa venue ng ating big event this today. And as you can see, ang dami na natin mga brothers and sisters na nagre-register. Ayan. Pinapalaw natin pa rin yung safety protocols ng ating local government. Meron tayong mask, saka alcohol at temperature check every time na pumapasok yung ating mga kapatid. So thank you so much sa ating mga kapatid na nagko-cooperate para naman to sa ating safety. Ayan. So see you later guys, at I am very excited for this event today, at kasama ang ating mga brothers and sisters sa Scout Royal Brotherhood LFS.
follow sa mga rules and regulations. Okay? So, try natin mag-social distancing. Carry lang ha. And of course, let us recognize our official vlogger, one of our alumni. And as sa rules natin, ang cellphone, bawal daw, bawal mag-posting. Okay? So, let's have our prayer. Let me call Sis KitKat. Let us pray. Thank you, God. Name of Father and name. Ay, damo-damo. In the name of Father. In the name. Dindaw tanan, palihog. Labuda, chapter. Dindaw tanan, pray. Pwede magtuko at tanan sa mga start na sa pray. O Ginoo, salamat sa sininga adlaw nga gihatag mo sa amon. Sa nami ka chimpo nga gihatag mo sa amon, ag sa mga grasya, ag blessings nga gin-share mo sa amon tanan. O God, tani nga kabayan ang ining nga selebrasyon maging successful, maging masadyahon kami tanan kag palayo sa disgrasya, O Lord. O Lord, napasalamatan namon ang tanan nga nag-share sa mga blessings. Pinapasalamatan ginamon nga amon Best Provincial Council na award na ginhatag sa SRB Panay. Thank you, God. Thank you sa tanan nga ari gisubong makabay gi-bless po kita tanan kag maging successful ang ining celebration sa aton nga ika-45th anniversary, founding anniversary sa Scout Royal Brotherhood. I-bless mo kami, O Lord, sa food nga ginhatag sa tanan, sa pledges ng tanan. In Jesus' name, I pray, we pray. Amen. So, di ka guys, so, lakpakan tayo daw kita Best Provincial AE for 2020. And of course, isang itong brand ng daog siya, Order of Merit. O, diba? Later ka na-announce yan eh. Of course, kayo nag-prayer na kita, kagutom na talan. So, ang process ng ating pagkuha sa food ko, mapila kita para social distancing ng Japon. And before anything else, we would like to take the following for the pledges. So we have Brad Bernal, Brad Arnel, Brad CJ, Brad Lionel, Brad Francis, Brad Popoy, Brad Rodel and Shao, Brad Jerry. Of course, from the Buddha chapter, Brad Jordan and Ike, Brad Bernie, Brad Raynel, and Sis May. And of course, thank you so much sa mga plates sa tarpaulin natin. Dalawa, atat ko kabilog. So, apat ka So, we have this one, kadito, ang mga chapter. And of course, we would like to acknowledge our alumni. So, lately we have Pratish
Patrica Lipad. So si Brad. Dionel Padilla, Bernie Madalogdo, Lorena Demontalio, Von Ivan Ines, Norman Fortes. So plakpakan natin sila. Of course sa mga community. Kamu tonton lang ni. Lagi na buwan na rapi na. Ligatak na yun. Magpalikot dyan ka na. Ano tao si Ems? Oo po. Sabay pa yan diin, George. So, busy pa man ngay natin. CC na lang, starting with Sis Kit Kat from Bali Obrero. Pictures. To all my fellow choppers, hello! Hello, Mario Obrero! Bawa baka po. Ano man sila yaman? Mario Obrero, matingnan! Hello, Mario Obrero! Matao na! To all my friends, thank you. Kaya nag-join din ka mo sa ating celebration sa Sininga Adlaw. Officers mo. Sa ako yung mga officers nga si TC, Blazer Dosejo, si MI Scarlett, si Scarlett, Conmar, ay ito din, Mike Albulit Yasnes, sa ako nga si wala nga ako nga, sa mga members, sa ako nga alumni nga si Vlad Totong, si Vlad Togay na advisor sa Mario Vero, MI na si, secretary na si Joshua, si Jeff na si member, at si Jeff. Thank you, sis. Okay. So, ari-ari ang ating awardee. So, plakpakan natin si Brad 2 points. So, ang award is Order of Merit. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat ko ako sa Shopee. Yeah. Sa ujawan na nanay, mas space lang ko luwag karoon kayo daw galing ito. So, thank you so much and congratulations. And of course, next Valeria, Brad Jerry. Ay, si Brad Jerry. Nice. Lakpakan, Valeria! Ngayong hapon sa tanan. Una sa tanan, mapasalamat kita sa babaw kay nagugyon sa aton ng gym ko. Kaya nakikita tanan, kaya mataway, malinong. Amen! Wala akong masalamat sa tanan nga nagkalalag to, mga Brad, Elder. Hindi na nakamupag-isay sa on. Damuhin ka salamat. Kaya sa tanan nga nag-cooperar sa amon nga selebrasyon. Happy 45th anniversary sa aton tanan. Amen! Salamat, Kit. Salamat may buong sa Valeria. Kaya na naman. Salamat mo na sa Colonel na kayo bro. Kaya. Kaya ito mayeng. Pag-yun ta. Salamat, Kit. Thank you, Brad. Nagpakalamuda! Next is, of course, isa sa mga pinakagwapo, walang pinaka-hot. Libertad ko siya ng JC. So, Brad, ma-OGs na hot men. Thank you, man. Of course, isa sa mga pinaka-sexy na sister,
wala kupas, wala na ang pandemic, nakapulagi na. From San Ignacio, Madeline. Sis? Ay, representative. Pa! So, hello! Okay ba kayo dyan? Ayos lang! Gusto ko lang mag-thank you sa good weather na ginhatag sa atin para ma-celebrate ang ating anniversary biskan may pandemic. So, biskan nagka-pandemic, aray man tadi yapon, thankfulin ko kag palayo ng yapon and thank you. Thank you, sis. Hindi ako pa. Next is from Kabatuan. Brad Raynel. Ay, mga namin, kung mga Kabatuan, so namin pa nila GC. Check it out. Good afternoon. Thank you ko sa tanan nga nag-attend ka. Salamat kay Robert Nel kag sa mga brad ko man sa Kabatuan kay Rosine. Si Bruno Nel. Sa tatlo kami may nag-attend kami. Thank you sa Abe! Thank you, Kid. And of course, hindi ko pa pwede. Ang Tagalog muna, Nobio ni Juliet, si Brad Romeo. Brad Romeo! Brad? Romeo ni Juliet? Brad Romeo! Ako si Juliet! Mga fresh na ko, kasi mga fresh ko na ba sa punta? Mga fresh. From Lambuna, Brad Romeo. May mga ako din yung tanang brother, alam mo, sorry, kamay lang ang namon gati, kaya sila, alos talang sila, mga abroad, siman, ako na tapos iban, wala gati. Pero, maliman ko may nagtambong mga tagal-una, sabi ni Berseles, tanan. Thank you, Brad. And of course, isama sa mga pinaka-cute na gwapo, second, Yummy, from Alimudyan, Brad Tristan. Si Biggie Mayon. Sa tanan galing ng mga broadcast sis, madamog nga salamat sa inyo nga pagkanto pag-suporta sa aton nga ginapakibato kag tani magsige-sige pagitag magdamog pagitan. Madamog nga salamat. Salamat, Kid. And of course, hindi na pag-ulihi, si Brad Redmore from Sara. Brad Redmore. May mga pagkakadalo, siren na salamat din sa ipsin sa ato na Abe! Thank you, Kid. So, even though like kamay lang mga representative nila, pero at least ari sila pag ina-represent nila ang ilang chapter. So, I think, okay na si Brad Bernal. Brad Bernal, pwede ka naka-welcome remarks. Okay. So guys, pag-games kita dapat taga-ano ni representative. So I think we have like Latin again. Nagpauligid ko ambal kaya gusto ko kung mag-ambal ko tanan ka mo palapit yung para makabatin ka mo. Hindi ko di mag-ambal ko hindi ka mo magpalapit kaya hindi ka mo karon ka bati siyang inambal tadi. Baliwag lang palapit di tanan tubang diyo. Social distancing na. Agwat. Social distancing lang ta. Ang pagman, iparadang kwarta. Kabali ka mo da?
Ay, dira sa punta ka bate ka mo? Ati was lang bate. Dire ka bate mo da? Pila niyo? Dira ya ka bate da? Why ka bate? Why ka mo ka bate? Ha? Di Magyo, dire sa tubang mo. Mago! Muna niya ba yan? Okay, so may nga hapon sa tanan. So in behalf of SRB Incorporated, I am Brad Bernil Visitacion. I am currently the Regional Director of SRB Incorporated. And also, isa ako sa incorporator man naging sanggit ubra ini ang SRB Incorporated. So sa iban dire nga wala pa nakabalo kung anong SRB Incorporated. Ang SRB Incorporated din pa-registered isa sa SEC sang 2015. Sa 2015 pa ni siya na registered. So pero gin amat-amat na naton da nga pag-cluster di sa Iloilo nga although nga may mga negotiation pa nga natabo sa una, pero sang last year 2019 decide kami ni Brad Kokoy kag sang iba ng mga chapters nga nag-support man nga patindugon nato ng SRB Incorporated diri sa Panay. Specifically, diri sa Iloilo. Okay, ang priority gid sa SRB Incorporated nga may SRB Incorporated diri sa buong sa Iloilo. Ang priority gid sini is para ma-develop ang leadership, friendship kag service sa mga branch naton. Araman din ang aton nga mga pag-lecture sa mga kada chapters, sa mga bago nga mga members, sa mga indoctrination. So nakit-an man na experience mo na sa iba nga mga PG nga nag-survive sang ulihi lang ni. May ara kita sa Constitution and Bylaws. So kung sino pa da ang mga chapter nga wala sa Constitution and Bylaws sang SRB Incorporated, ano kita libre na namon nga ginatag, wala na bayad. Okay? Wala kami ang nagapangayo sa bayad sa mga chapter members o kag sa mga chapter nga mga recognition, wala. Kami mismo nag-attack award sa mga chapters. Kung gusto sang chapter nga magpa-under sa amon nga supervision, gina-recognize na namon nga under kamo sa banner sa SRB Incorporated. So ang SRB Incorporated amo ang ma-supervise sa inyo, matudlo sa inyo, kag matag sa inyo sa mga guidance kag sa Constitution and Bylaws. And at the same time, isa kami nga mabulig man nga ma-recognize kamo sa inyo nga barangay, sa mga municipalities or sa diin man kamo nga mga chapter nga gusto niyo magpa-recognize. Kay wala kita problema, kumpleto kita sa papeles. Legal lang aton nga ginawiyatan yung mga papel. Okay? Next, ang purpose ng SRB Incorporated is service. Ang service nga ginahimo naton is sa mga community like relief operations, food feeding program, medical missions. Kag ang una gid naton kag ang priority nga buligan is ang brad naton kag mga sisters. Okay, kung sino ang kinahanglan bulig, amo na naton unahon buligan. Okay? Kaya ang punto sang SRB Incorporated nga buligan kita sa iban nga tao nga di naton pagunahon naton mga brads kag sis. Di ba? So sino na din mga brad nga nabuligan sang SRB Incorporated? Bayaw ka mo? Sino din? Isa ka lang? Wala pa kata si Brad. Kita ka po. Okay, so may harap pagin nga iban man nga nabuligan, no? Pero basi wala man di sila. Chapter nga na-recognize na naton is alimod dyan. Imagine sa sulod sa isa ka tuig, pila ka chapter na pa-recognize ta. Sara. O Sara, nakakanta Sara. Judisyo, Batad. Sa judisyo. Batad. Kabatuan. Paring Batad. Kabatuan. Actually, Kabatuan, wala pa ma-proper turnover ang pag-recognize sila sa ilang municipality kaya tungod ang COVID pag-pandemic, nila. Kaya sila na nataling next mo, Kabatuan, Kagkalinog, Kaglambunaw. So
So, next schedule ka mo, pag nag-okay na yung sitwasyon, i-proceed na ta. Ang Valeria, recognize pa ng Valeria sa Valeria, Igada Barangay. Ang Barrio Obrero, recognize pa ng Barrio Obrero. Ano ba yung ganit? Los Angeles, California. Why pa. Okay, so sa pagkita nyo man sa ato nga paghimakas, pagbira-bira, tas ang serbisyo, tas sa komunidad, nakitaan man sang central office, sang central council, ang aton nga performance. So, na ako grabe kitang kalipay ko kay nakuha tagid ang ginandom tanga kung anong ginaplano tato sa una nga siling naton ginistorya tagid na nga kinahanglan hindi kita maguntat sa pagserbisyo, dapat sige-sige naton activities kag pag-service kay may nagalantaw sa aton ginalantaw performance ta. So kinahanglan na kitamon nga mag-active ka mo, magbinuligay lang kita para makuha tapagid ang sobra pagid sa ginahanglan naton. Hindi lang para sa aton hindi lang para sa aton kundi para man sa iban nga wala na kay chindi kung anong aton nga ginapakigbato di. Kagano aton panindugan di. So mo na ni ang makita niyo sa subong picture para na sa trophy kaya ang awarding kahapon sa Manila through via Facebook Live. So muna ipadala nila sa aton nga picture. So muna na nagimutang kada sa aton nga tarpaulin. Pero pag abot na pwede ka mo isa-isa pa picture sa trophy ta kung sino gusto da. Okay? So, plakpakan na sa buling nito. Brad for birthday, okay? Medyo easy na sa dalagan siya. Kapag thank you, hindi ko galing sa support niyo ang inhatag sa ako last year sa pag-criterion kay nag-test ko bilang inyong service sa kay makilalan bulig ninyo kay Brad Jenny, Brad Popoy, and sa kanan sa mga Lambunaw, Alimudyan, maski layo ka mo, Halino chapter sa Diliho, ali ka mo tanan, nag-uyon sa ato na anniversary, kabay pang ipadayo no, tagid ni basta na lang ang leadership, friendship, and service sa heart ta. Okay, happy anniversary! Si Brad Verne. Thank you, Sister. Sir Brad Verne. On. May hapon sa tanan. Happy anniversary ulit sa ato na sa 22. Ano lang, salamat ko sa inyo kay Brad Werner, kay Kukoy, sa tanan sa inyo, sa alumni. Salamat sa suporta nyo. Ano hindi ko matakaan na magsuporta sila. Kami arala kami sa likod Ano lang. Sige, salamat again. Thank you, Brad Verne. Ito tol. Brad Joel. Brad Joel. Padilla. Mula ato mga very supportive na alumni. So, si Brad Padilla ni ang pinaka-supportive nato na alumni. Sige. Pati yun ako dyan. Ginawa ko talaga panago. Ano ginawa kitingaran ko. May dayag nga hapon sa atong mga brothers, sisters. Ako nagpasalamat man kay nagapangimbulahan kaninyo kanaton tanan-tanan nga nagasaulog karon katon nga 45th founding anniversary sa SRB kag nalipay kita ko nga tanan-tanan kita nagaugyon sa pagpadayon katon nga proyekto sa pagserbisyo sa komunidad
kag dapat maintain aron naton kag isulod sa pinsan naton nga hindi lang kita sari sa atong organisasyon kundi panumdumon taman kung paano kita man makabuhi sa atong organisasyon. Kag kabay pa nga magapadayon kita sa atong pagserbisyo sa komunidad. Kag sa liwat, kapasalamat ako may dayon nga hapon kanino tanan. Salamat kayo madamo. Patrick. Ariyo. Ayan, lagi. Pwede makanta na lang po. May hapon sa tanan, Brad Kukoy, sa tanan ng mga representative diri sa community. Very special ang subong adlaw, no? As you can see sa atong t-shirt, 45. So 45 na galupok. No? So that's why minsan medyo kami mga alumni medyo busy pero nagtingwagin kami nga magkanto. Kaya tungod sa aton nga subong adlaw no special gift. Kaya actually ang akong nga birthday November 7, 1975. So sa November 5, 45 naman ko. So doon nga yung permit sa dansa ng aton nga grupo sa aton nga brotherhood. So once again, happy anniversary to all. Enjoy na po tanan diri sa subong hapon. And especially salamat po sa aton nga utod kay Brad Lionel to Brad Kukoy sa ilang effort diri sa aton yung grupo na hasta subong after 45 years solid gyapon SRB. Maraming thanks salamat. Thank you, Patrick. So si Brad Patrick na ang official vlogger. So guys, yan yung post mga pictures sa social media. Of course, so I think talaga na-acknowledge natin. Si Batan, liwag, kay Brad, Jonathan, thank you, magkanto. Batan? Oo, si Batan, nalimtan ina. Nakabalsa? So Brad, kanya ni message? I think si Batan ang Brad na so far ang pinakagwapo na kita. Charot Scarlett. Si Brad Isler. Brad, mga sis, yung mga abdomen, tanana. Ulo sa tanan ka pasalamat, galing sa tanan na nag-kooperasyon para matayuan ang aton subong selebrasyon para sa aton nga ka-45th anniversary. Ano na kay Brad Bernal, Brad Kukoy, tanan nga nag-kooperar. Ha? Tani, padayon kita sa aton nga misyon, ang aton objectives, ang leadership, leadership at service. At tani, ang manang aton nga jewels, sa buhay at tanan. Amo na nadapot ko salamat sa tanan. Thank you, Brad Jonathan, diba? Gwapo na, alam pa. Scarlett. So ako ang co-host and assistant for today, Madam Scarlett. So we'll have our first game. Video na, video.